Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, nous parlerons de Jacques Vial-Bessay. Il a été souvent publié. Il a publié aussi plusieurs recueils de poèmes, L'écorce des cœurs, Le pollen des jours, Ce qui était part, un roman, La conjuration des vengeurs, qui a été adapté en bande dessinée. Il a aussi publié un ouvrage à deux cœurs, Le plein chant des hautes terres, 27 poèmes et 27 toiles du peintre Claude Legrand. Édition Le Nouvel Athanor. Mais je vous mettrai tout ça dans le descriptif de l'émission. Et il a aussi publié Sous l'étoile de Giono. Le silence du vallon. Dans le silence du vallon s'élève le cri du Milan, vers le bleu pâle des lointains à la marge du ciel mauve. Ici est le pays d'ombre et de lumière, où s'écrit le rêve éveillé des hommes en route pour la joie d'être. La sève des arbres irrigue mon corps, qui vibre et fleurit, dans des senteurs d'herbes froissées, au milieu des rocs du ruisseau. C'est un bonheur d'eau de roche, le vent souffle dru au plein large. Menez-moi vers cette vallée où ne faire qu'un avec la vie. Le bénitier des cerfs. Le vent tend sa paume de tendresse pour les accueillir nus dans son souffle. À la clairière bleue du silence, le cœur d'un cerf bat dans celui de chaque homme. Ils boivent à la margelle de la nuit dans des senteurs d'eau et d'herbes froissées. Le lac où ils s'abreuvent est un bénitier. La laine du cerf et de l'homme sont mêmes. Le peuple innombrable des étoiles va se réveiller avec les elfes à la lisière dansante du soir. Une confiance pareille enflamme leurs yeux. Chemin de soie. Et souris. Dans ces montagnes s'ouvrant sur l'infini, des chemins d'horizon attendent nos pas qui se frayent dans les prairies de notre corps, guidés par le bruissement de la source. Artères escarpées ou sentiers buissonniers, tous les chemins convergent vers le ciel. Sous l'écorce dure de la terre est tapi le cœur d'un volcan bouillonnant de vie. Le vent nous pousse droit devant, vers la clairière silencieuse de l'être. Soleil d'ombre au zénith de l'existence, l'éternité est entière dans la perle de rosée. Et c'est aujourd'hui que tout commence. C'est un beau jour pour se mettre en marche. Pour saluer Giono. Je ne peux penser l'homme sans l'univers qui le suscite, ni l'univers sans l'homme. Partout règne le malheur et la misère sous l'arrogance de ces temps dévorants. La science est écrite sur des feuillets d'herbe, sur les pages des labours et des prairies. L'harmonie du monde est évidente comme la couleur du ciel et le soleil. Combien de temps perdu à retrouver la joie saine, naturelle, simple, paisible. Souffler la poussière mensongère de suie pour voir dessous la clarté de l'eau pure, sans duperie et à portée de main. On a tué la confiance dans les cœurs, corrompu les mots, perverti les gestes, inversé le sens même des sentiments. Civilisation de l'artifice trompeur, où ceux qui n'ont d'humain que le nom, sans foi ni loi, exploitent et asservissent. Cassiopée irradie de 1000 diamants ou cueillir une gerbe bleue d'étoiles. Ici se trouve la vraie grandeur de l'homme auquel je crois, malgré tout le mal fait, qui porte avec amour le poids du ciel. Dans les couleurs douces d'une matinée paisible, avec la brise bleue qui rafraîchit l'air pur, on s'enfonce dans le mystère de la prairie, le cœur léger tapissé de narcisses blancs. J'habite les mêmes contrées que quelques-uns qui portent en eux le secret des hommes libres, qu'aucune parole ne saurait dévoiler, sinon le chant grave du vent sur le plateau. Les pâturages verts flottent dans la brume. La lueur d'étoiles mortes éclaire nos yeux. Et nous allons vers ce pays qui bat sourdement dans les vallées secrètes de nos poitrines, sans entamer l'ardeur de lutter et de vivre. Donc c'est un extrait justement du plein chant des hautes terres. J'en appelle.
S'il est toujours minuit en ce siècle à la kermesse des étoiles, le meilleur est encore à venir. Les épiciers du cœur tiennent boutique sous le bec des vautours. La chair quitte les os. Ce monde est un vaste charnier, les hommes cherchent en vain leur ciel dans le regard vitreux des autres, pour que le coq puisse annoncer l'aurore. J'en appelle aux clowns et aux prophètes, aux bateleurs, aux rêveurs, aux jongleurs, et au cœur de soleil des forains. Il faut replanter l'arbre de vie dans l'humus des cœurs, avant que l'océan de la mort engloutisse la terre, où, être sans destin, nous errons en quête de notre Orient. On ne pourra plus dormir tranquille tant que l'on n'aura pas les yeux ouverts. Reste le courage et la lucidité pour aimer en dernier recours. Notre réalité est plus grande que les illusions, nous savons que nos jours sont comptés. Nos colères rouges doivent refleurir, bien que les coquelicots soient éphémères, afin de partager le beau pain des forts et des sages, pour que la sève irrigue nos branches. J'en appelle aux buveurs de lune, aux alchimistes du verbe qui allument des soleils d'or au cœur de la nuit, aux conquérants de la toison d'or, aux guetteurs de l'invisible et de l'indicible, aux chercheurs de Graal et aux fils du vent, aux cracheurs de mots de feu et aux professeurs d'espérance. S'il est minuit dans ce siècle à la kermesse des étoiles, le meilleur est toujours à venir. J'en appelle à vous, nobles voyageurs, qui traversez l'espace et le temps, moi qui suis un arbre en marche, dont les racines sont dans le ciel. J'en appelle à vous, Merlin et Mélusine, et vous, mes semblables. Que la poésie vous garde. Que la poésie vous garde. Sur ces belles paroles, je vous souhaite une très belle journée en poésie, et à très bientôt.